Land mafia de hinsinai eba tiyasa bokhorok mihimjakha Tripuri Khorang. Subidar bai Naik Subidar Marka Singh Jamatia bai Kiran Jamatia no silai kogwi butharnai Rifleman Sukanto Das no. Phaidi Sukanto Das sabo, chwng abono kisa cherwi nailaiano. Sukanto Das ni boni soi nok hinkhe Kakrabonni, phiya tabuk khe Udaipurni PS ni uklogo bo readymade nok paiwi arono bihik bwsai tongwi tonglaio. Bihik ni mung Mallika Riyang, muya phalnai, tha phalnai ya. Udaipur a Radha Kishore Purono women constable wngwi samung khlai tongo eba bwrwi police wngwi samung khlai tongo. Borokni bwsa khoroknwi, chwla masa, bwrwi masa. Sukanto Das puila TSR manphuru bo 4th Battalion ni wngwi habo. Yagulo bo 13 Battalion TSR o rohorjakha. BC 2019 o bo 13 Battalion ni 5th Battalion o haino hai rohorjak phika. Sukanto Das salnwiwi waisa, salthamwi waisa nogo thangphlai mangno tongo. Abo kaisa boni record tongwi tongo. Tamoni bagwi thangna nang chetharwi nai naimani. Bo land mafia rok bai bo yak gwdaljak tongo. Abo bo Udaipur ni land mafia bai Agulini land mafia rok bai yak kwrwngjak tongo. Aboni bagwi bo salnwiwi waisa, salthamwi waisa night pass rok hinwi podre por bumung rwui bo tongwi tongmani. Jephru Marka Singh Jamatia bai Kiran Jamatia thwimani jorao Sukanto Das sentry duty tongwi tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sai manjakha. A jorao Marka Singh Jamatia bai Kiran Jamatia morning walk khlainani bagwi ongkhoro. Aphuru Sukanto Das sentry duty tongwi tongo. Sukanto Das a jorao Marka Singh no kok swngo, "Tini ang suti thangna nangnai," hinwi. A jorao Marka Singh Sukanto Das no ahai hwnwi sao, "Nwng uskang phuru se suti, salsa salnwi se kadrop suti thangmani, tei nwng refresher o bo tongwi tongo," hwnwi sawi yakung khornwi eba khortham simin se sedrop khu. A jorao no Sukanto Das bono silai guli kowi rwi rwo. Abono nugwi Kiran Jamatia Sukanto Das ni yakni silai sekna naikha hinkhe puila takhuk Kiran Jamatia ni yakungo silai guli nangrao. Abo baino bo goirogwi kwlaina chengo. Bo goirokha hinkhe no bono bo haino silai kogwi rwi rwphikha. A patimung wngkha hinkhe no kemo tongnai borokrok joto jani japhra jan hwijak baikha. Yagulo Sukanto Das boni bed o thangwi trangni scooty chabi nawi sak sakno yak bedogwi rwio. Tripuri Khorang teibo bisingni kok tikhlainani bagwi chaitogwi tongwi tongo. Abtwi hai khlaino Tripuri Khorang bai kwrwngwi tongdi, norokni hamjakma mankha hinkhe Tripuri Khorang teibo phan mano. Bwskango update teibo twi phainai norokni bagwi, ahai kheno kwrwngwi tongdi, norok nai tongo Tripuri Khorang.